sa Morning Hirit. Testingin. Si Henry Testingin. ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Testingin. Good morning, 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 good morning. Good morning Pilipinas, mga Bicolano sa man na partikan mundo. Welcome po sa inyong programang Morning Hirit sa DCGP. Sa programang ini, bawal ang kilit, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Good morning Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region. Good morning po Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Ini po si Henry M. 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 Ang lalaking hindi inuumaga sa inyong programang Morning Hirit. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Buena manong report. Hali po dyan sa luwa, sa Ramon Tadaw, mga tugang amparada, kan mga darakulang bareta kanalaw. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Ipuan baretang may init sa Morning Hirit. Bareta, mainit pa. Bareta, mainit pa. Angel Mostasa, good morning. Buhian mo. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa toyang mga paraan tabay sa mga dugang tapang bareta. Medyo VP Henry nagkaburo kag kasuhapon na hapon ang mga tawo dyan sa may parte kan barangay Rawis, Legazpi City. Maging kami VP Henry, Kuya Ramir, nakadalagan kami dahil sa antayon at VP Henry na informasyon, may nakuha ang babaeng gadan dyan sa may salog na parte kan na sakop ng barangay Rawis. Dahil ang dinarita sa mga residente duman, nakahiling ng babaeng hubang close na nakadapa sa salog dyan sa indang barangay mag-aalas 5 nin pagkahapon kasahapon Hulyo 29. Siguro depende sa mga informasyon na natipon kan sa News, karong babaeng pagtutubulan na mental challenge ang nirespondihan kan mga otoridad matapos makaresibir ng report halis sa mga nakahiling kaning day na ngayon naghihiro kay ang pagtubod din mga nag-aaragi VPN gada na ini asura na nin buhay. So nagrespondi ang mga tauhan kan mga emergency quick response team o EQRP kan Legazpi, official kan barangay Rawis as in ang Special Rescue Force tagapagsalbar kan Bureau of Fire Protection Legazpi kung sa independent makarayubog na inaawas ang babae. Dahil sa mga residente independent kanya-kanya ng gaw-gaw ninbado para sanglian itong babaeng suba. Duman vi pinapagaraman na sigun sa mga nakahiling asin mga nag-resosyoso duman vi Henry, sabi kan babae, para ngaya ako nagpapresko sa salog. Okay. Mga perang edad kayo ni VP Henry pigdo ng bitan, pero nasa tamang edad na sa VP Henry. Di ko isend an picture sa imo. Baka ano siya? Daraga siya? O daraga? Mayagom o balo? Ano siya? As of the strength and VP Henry nga details, dahil na yan VP Henry pig-interrogate naman sa day man VP nakakahuring ki. Mga puroles, mga pradaw ang edad niya. Mga between nga 20 to 25, 25 to 30, araw gayan. Mga baka VP Henry nasa 30 plus na ini. 30 plus. Babayang ini. Oo, mayagom na ini. Dahil aram. VP sure ko na may ano ini. Dahil ka nag-follow up kita VP Henry. Talaga si PNP manungod sa bill ng detalye kay ini. Sinabi nila na wala na sundan ng record manungod VP Henry sa nasabing pangyayari. Nya taga-sain ini. Taga-sain. Ang allegation VP Henry, tatig susugbi ni Kuya Ramir, taan sabi duman kan mga informante kan mga barkada sa VP Henry. Matapos VP Henry na i-check ito kan EQRP, and syempre kan may hawas ito VP Henry sa salog. Tig-check sa salud niya, pigbaduan, tapos su konseho man kan barangay Rawis, nagvoluntaryo na VP Henry na isa kayo duman sa indang emergency response sa vehicle. So yun na ngayon mahatod niya. Sabi VP Henry, taga barangay Dabdab. Pero kantig bukod ni Kuya Ramir, halat mi duman sa barangay hall kan Dabdab. Nagali kami duman mga 5:30 ngin pagka hapon to hapon. Wala man VP Henry ni nagaabot na
aras ka vehicle sana Barangay Rawis kasi sila duman sa Barangay Dapdap Cavite VP Henry. Yung taga-send naman ang daw ito, ano? Nataramon VP Henry, taga Barangay Dapdap da, pero kasapon naman ganyan tiga sa Dayman. ito in over duman, wala man VP Henry. Okay, di send garo ba kayo nun sa karigusan niya? Gusto mo talagang mahiling? Send sa karigusan niya. Salog siya VP Henry, dyan sa Barangay Rawis, boundary na ini VP Henry kan Rawis, tapos sa Barangay Arimbay. Gusto ko ba ya Ramon, tabaka alam nga pag ako inalingahotan, pwede man ako duman, arog kayan. On VP Henry, tigsan ko tabi sa'yo, hindi ka lang makikig. Bigsen mo sa I-off kuya. mo ang microphone mo, tabaat makamuda ka po. Ay marayon sa karigusan mananggan. Iyong ay talagang grabing alingahot. Nailing mo na. Iyo, grabe mananggan na. Masarayon sa Sabi buhay ka- niya. Sabi kan barkada ko, garing nga sa Titanic baga na pigdodrawing si Rose. Garaso na iling ko ini sa kuan sa anong Sa pelikula nga ni ito? Garaso sa pelikulang Titanic yan VP. day ang bida si Rosana Roses. May kon aram VP. Buda panahon kay ito ni Rita Abila. Okay. Ang kinamarayan lang VP Henry, takan na may nag-arapod na makasas pag-responde and nahilig na duman so care etong so pag makulog ka na Mati yun publiko. so salog. Kaya makasas so May tumambo ang tubig sa salog. Baka may salog ini Angel Sapa. salog da yan VP Henry na inawutan. Ang salog dakula ay ni sapa ini ta sadit kay inawutan kaya managsalit sa salog sapa na sa ta inawutan. Ano nga ni kan so kanta VP Henry? Naging salog, naging sapa, Naging sapa. naging danaw na dakula. Okay. Pangyari sa So mga yan VP Henry. Kasuhapon pati kami ni Kuya Ramir nakadalagan na naman nag-iba man si Chief Ramir naman. Wala ko VP Henry service. Okay. Traffic VP Henry sa Merami. Nasa butang ko man. Okay, sige. So yan VP Henry, and medyo nakatataranta na surunudan naman VP Henry, so EQRT, so BSP, Special Reports ka na BSP Legacy, sa iwan ni VP Henry sila. So, so report VP Henry na Ginoto. wala ni na buhay, pero kan na rani na ini VP Henry, conscious man pala nito VP Henry, as in, sabi ka, ang persona, mainit Para nagpapresko. Para nagpapresko pa. Tama man. Maray magpapresko. Kaya nang mapresko sa itsura niya. So, yan VP Henry, ang mga dugang po pong informasyon halos sa luwas, sa Rosaroy Akan PYZ Enterprises, dyan sa Barangay Orosite, Legazpi City, Angel Mustata, Visit. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas, 5:20 na. Mga tugang sa morning hirit. Nangyari. Ayo, masiramos ba presko niya? Gariso nakatukawon sa butaka. Karen, ala, nasa linya. Dagdag na report. Hali sa luwas. Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Hello, Karen. Good morning, Karen. Good morning, VP Henry. Good morning, Karen. Maray na aga, mabuhay. Maray na aga, mabuhay. Okay. Good morning, Karen. Good morning po. Good morning, Karen. Good morning, Nani. Mabuhay. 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 Kumusta ka? Morning po, VP. Okay man po. Oh, kaya daw ako, mas marayon ito eh. Marayon ito. Marayon. Kaya kumusta ka? Kumusta ka, Karen? Nagpapadagos na sa buhay. Kaya nga ni, gani dapat panaguson mo talaga ang buhay mo ta. Pag di mo, Sa morning, pag di mo pinadagosan, may problema kita. ang lalaki. Pero, Di- mayroon na bang nagmay-ari ng iyong buong buhay? Wala. Hindi pa ako pumapayag. Morning hirit kay Malas. umaga. Malas la. Pero ang edad mo, Karen? 24 years old. 24 ka na? Ay, nako. Umaga. Nako.
Ano ba nga ni, mga 18, 19, 20 pa sana. Kamo. Ano ba ha? Ano ba? Bako gabosa. Nagkapira. Number 1. Siguro nakatulo na boyfriend o Iyo. apat o ano. Nagdadang Ika pala, gari wala pa. Iba man kaya ang direksyon kan buhay ko. Garo day nadap-dap. Garo day pa lamang nadadap-dap so mainit na kaldero. more. Good morning, Karen! Good morning, VP Henry. Sa dagdag niya itong bareta, Okay. tigta taga-konsiderar kan Ibalong Festival Street Dance Presentation Chairman na mamanihar kan mga punong barangay ngunya na taon. Oo. Ang pasistema buda oras kan mga contingent sa pagprarastis sa mga barangay Iyo. para sa nasabing kompetisyon. Nailing ko talaga. Ang bagay na ang VP Henry, matapos niya itong personal na idulok iyan kay Councilor Charlton Lahara bilang chairman, ang pagkapiderwisyo asin pagkadaragit kan sarong taon, kan kadakla ng mga konstituente sa ibang mga barangay. Oho. Dahil sa nag-aaraga ng ralagatob kan mga drum, mantang nagpaparastis ini para sa street dance presentation asin kompetisyon. Dapat nga, Because isabay kay na sa programa. Di ba kung sa programa kan Ibalong Festival, isabay na iyan na practice window. Ngaya, July 15 to August 6. Araw kaya yan, nga ni narang mga tao, may nagka-practice. Di kaya sa Oho. programa eh. Iyo. Gano'n nga, maraot ang nakaon kong, palibasa na pa ako na mamahaw. Hay, hanggang unyang Karen tabi. Nagasikaso pa ka na nasa. Yaw ka sa Siyempre. mobil? Dai. Pag una, yaw ka ta. Magisuyo lamang ko ta kung bakalan mo ako sa 20 pesos na pandesal na malunggay. Kaya di mo man ako mabakalan. Wala ka man pala sa mobil. Dai. Then ako iyo. Then nasa bagay, maski yaw ka sa mobil, kaya di man ako babakalan talaga. Ay, grabe ka man. Kasi daw gusto ko magkaong pandesal malunggay ngunya na aga. Di ako nakadara eh. Apat sana sa 20 pesos. As bako asing kon sa rokaan. 5 ang saro, masarap na, mainit pa. Kaya nga ni, deta ka maasahan ka, wala ka man sa mobil. Unless magsakripisyo ka pa di si GB, matricycle ka, may dara kang pandesal. Sorry. Pabaritaan ako. Marait ka na hugot ka ini. Go ahead, Karen. Sigun kay Councilor Lala, ini ang rason na makikipagdialog ini sa linya ng mga barangay. Tangani na maabisan o informaran ang mga punong barangay na ilimitar sa namuna an oras kan pag-irensayo kan mga contingent sa barangay. Demon. Tangani na day man napipermisyo an oras sa pagkaraturog kan mga tao mantang pinaghandaan an kompetisyon. Oh. Sinabi ni Lahara Aranina. na posibleng i-consideran niya ang sagkod sa ng alas 9 o alas 10 kibang ginapraratisan sa mga barangay. Tangani na din nakukompromisaan katuninungan kan mga tao, lalo kan mga aki na nag-i-reskwela. Mata yung magalagatob sa nalagatob ang practice. Ibalong hu! Ibalong ha! Ibalong hu! Ibalong Binasunod niya hey! pala Ibalong! Ibalong! Marot. Pagkalo nagutom ako pagkaaga. Marot ako nakadarang isnakan kapag tagahungit-hungiton lamang habang nagkukumerisal. Kaiba. Ibalong hu! Laki. Ibalong hey! Tapos pasigundang kang lagatob kay mga drums tayo kakaan mananggan pagkaburungo, okay? Pero ang okay man gay. Ganyan man sanay yan. Oho. Patapos na baga, di ba? Patapos na baga. Paano pizza ngunyan, Karen? Bako 30 na ngunyan? 30. O 30 na baga. Andun naman po si Balong bako 7? August 7, di ba? Oo. Apo. August si Arkel, lagatob na yun eh. Mangitrog ka man gana. Tugtubang ka kan sa palibot kang araw mo. Sa COVID code pa. Tapos nakaskovered coat ka. So akin mo nag-aadal, tagos maging cum laude buda, maging honor pupils. Gari nagtrakig-takig na. Bigi imagine ko, so katando ko, gari nagtrakig-takig na laman kita bay. Pagkagagawin mal na Diyos. Na-imagine mo ang gari, na-imagine mo ang gari, poon sa piad, poon sa eksan hanggang sa pababa na, nagubunog-bunog. Araw ka.
ang bailikaan. So, ganip arabon Mardi Gras. Arabon Mardi Gras Karen. Dae. Ada eh. Ang arabo gawin Mardila. Okay, sige. Pero sabi ni Consalara, tig-adalan niya na sa magkapirang aldaw sa nadating babagtas sa street dance competition na August 22, duman sa na-schedule ang mga ini na mag-araga kakapraraktis. Okay. Tangani itawan dalan man so paglalaban kan mga ini sa competition. Pero ang Karen premyo Ala. pala sa competition sa street dance. Ano bitin ni? Pero ang premyo, Di ko pa naapot iya. May stress ko, total si Juan. Duman i-announce. ayo, okay. Total si Juan sa aga. Oo. Sa press con sa aga magatinder ka sa kamo sa agang press con ha. Roger on Una that. assign ko sa imo ina kung makatabi ko official na listing kan activity sa kay Ponte ito yo. Roger on that. Yung assignment ko sa imo ha. Apo. Diba kang listahan ta kay Ponte sa plugging yo. Roger Kopya. Okay. Karen, good morning. Oh, tama ko. Ho. Ha. Ibalo. Ho. Ibalong hi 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 hi. Ibalong hu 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 hu. Ibalong hi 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 hi. Sayo. Natanong. Malay ng mata ko niya na aga. Good morning, Padingal. Pasok, Padingal. Good morning, pare. Ho. Gini ba ka so, pag gini ba ka so lubot mo, natumbol. Reaction mo. Paso tayo niyan. Gini ba ka so reaction mo pag nadapid ang lubot mo. Okay. Paso tayo niyan ay balong. Ho. Good morning, pare. Good morning, Padingal. Hu. Ay, inda. Okay, sige. Dahil pa nakakabuelo mo niyan. Ana mga paraoma, lalo digdi sa Southern Pagkanligaspi, sa pagtarok dahil mamara pa man giraray, ana mga kabasan. Sigon kay Legazpi City Agriculturist sila nas, yun ang kaulangan ko niyan. Kan mga paraoma, dahil nag-aasa sa makusog na oran, nakadaklan kan mga kabasan. Maski dyan sa northern areas kan Legazpi, sa pamitisan kan mayon, mga 10% pa dai nakakatarok sa mo niyan. Ray-ray man dyan sa may mayon dahil may source din tubig na nagagamit sinda sa irrigation. Iba man ang sitwasyon digdi sa southern dahil salod talaga sa oran. Kaya nag-encourage kan City Agriculture Office ang mga paraoma para tanom na magtanom na muna ng mga variety na laban sa init. Mga gulayon, kamote, balingoy, mais, na iba pang pwedeng alternatibo mientras mainit pa ang panahon. Kanyan, maski delay na ang mga kabasan, iba pa man sufisyenteng supply ng bagas ang Legazpi. May mga tada pa man, so inarani kan mga inot na bulan plus may import pa man garay na bagas dyan sa mga merkado. Yan, banayan, magkalas kan informasyon. Halidigis Southern Pagkan Legazpi, Alarmario. Hu! Gani na badulan na. Ibalong hu! Oras natin, Pilipinas! Oy, madam, anong oras na tabi, madam? Madam, anong oras na po? 5:30 na. Naligo ka na ba? At tabon man ang karigos. Gero, nagkarigos naman ka sa bagay. Napag-utron mo niya na aga. 5:30 na. Naligo ka na ba?
Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Headline ngayon, mamaya lang ang broadcast. Nasa linya po si News Director Mar de la Cruz live from DCGB Newsroom. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Good morning sa mga kabantabay. Sulit ang puyat. Wow, bakit? Kaya mga nagbantay sa laban Ayan, very good. Okay, good. ni Alex Ayala, Yeah. Budatan defending champion, na si Leila Fernandez kan Canada. Double yan pa dali, di ba? Dahil Ha? single. Ah, single? Laban kan dua. Anak ko. What Pinadapa Ay, nako. ni Ayala ang champion. Oh, the best. Nakadua na The si best. Ayala. Katon mga aga. Matibay. Pinadapa niya so dating Olympic champion Oo. at in world number 4 na si Xing Qinwen kan China. Diyan, oho. Matibay Sa naman tayo Tobago, pala. Oo. So defending champion Oo. na si Leila Fernandez kan Canada ang tinawag ni Ayala. Kaya resulta, Oho. nakalaog na siya sa quarterfinals kan Mubadala DC Open. Wow, the best, ha? Pero yun naman pa rin sa mga nakalaban niya sa Wimbledon. Yarao naman, may rin naman. Iyo, yaw naman. Yarao diba? naman, ha? So, Ah. the best. Congratulations, ha? The Basta- pride of Filipino. Ngunyan na taon, Pero nagkukolekta si Ayala kay mga dating mga matitibay Iyo ano? na dinaraog niya. Liluway-luway niyang pigyan daw ka. Lingay-luway na. Pero anapot pa di. Ang gusto kong maraman, ang gusto ali ko na pigyan para abangan ini. May boyfriend na siya pa di. Biday, gwa. May boyfriend siya. Dahil ko pa man ni ako. Nadiskwido kita ko niya na aga. Ako pa di ba? Naghapot ako pa di. Arawan sa nabaga pabinsan. Kita bagang may mga agumpidyo. Di ba? Minsan, gari, gusto mo niyang kauron, garo-arong kayan. Oo. Dawa, agapot man sana ako. Di man ka nagluluwasa di. Day man. Natabo mo Sabi nga. day ba, pero day man baga figo presentar ni public. Oh, natabo mong akoon pa di, tabi. Baka atiktar sa kawat. Baka na yun ang mag-i-relate. Baka, ugmaon ang mga ano eh. Apektado sa palo Ugmaon kan. itong organizer sa Very good. Mubadala DC Open. Crowd drawer talaga dahil si Ayala. Iyo, grabe nang fans Basta may niya. kawat, di dagsa na talaga. Grabe nang fans niya pa rin sa mundo, ano? Nakulo na, ha? Yan na. Okay. Okay. Headlines. Malacanang nadiro na para maaminda na ni Tiralo. Pag-ali consistent loss charges and tax relief ipapasa kan Kamara de Representantes. Dagditigo kan duwang mga dating managers kan Land Bank sa impeachment trial. Perfect start at sinapitizer daw sa pagtukar sa primerong article of impeachment kontra VP Sara Duterte. 112.5 milyon na pidging cash kan ex-DepEd official inagi sa fire exit tigon sa dating manager kan Land Bank. Fire exit. Okay. Pangyayari. Prosecution gay panapatunayan na confidential funds kan OBP as in DepEd ang sobra sa 612 milyon na withdrawal sa duwang Land Bank branches. Mga cash withdrawals kan Vice President kan DepEd Secretary unusual sigon sa ikaduwang testigo. Duwang co-auditor ipinapod sa Senate Impeachment Court ipampangini sa masunod na simana ang hearing. Ginastusan kan confidential fund ni VP Sara Duterte dahil pwedeng secret sigon kay Congresswoman Leila de Lima. Senador Pierre Cayetano sinangatanin ethics complaint Kontra? kan may ibang gapon in women's rights advocates, Nata? academics and feminists. Natada? So, pinost niya bagang sa Facebook niya na Na? in-splice na video
ni Congressman Sil Jokno Okay. during the impeachment trial. Okay. Ang sabi, suway na ito Oo. sa sinumpahan bilang senator judge. Comelec, mahirit kay Presidente Marcos na kansila ron ang klase sa Nobyembre 3. Aha. No. DSWD, maagad ng 270 billion pesos na pondo para sa 2027. EPED, igimbestigaran ng insidente ni Intongolog sa teacher sa Davao de Oro. Okay. Pangyari. Alright, GP, yung mga election na pagkagat with the PWH Enterprises, sana po sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calgan sa Oros Central Quezon City. Basta na, GITY, siniyan, basta mo sabing konektado ka mo sa inman sa mundo. Yeah. From Newsbay, po si Mardila. Good morning. Good morning, Newspaper Parimar. front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Parimar, sa mga headlines in the morning. Sabi ni Noel Manalo, kaya daw, delikado si Sir Mar. Dahil sana nagpaparakaalo, pero matindi. Kaya baga sa sarong pig-apudan mo, kung si Sir Mar minaapod, makaskason. Iyo pa di. Iyo tabi, amigong Noel, sa totoo lang, may mga hero si Paring Mar na nahiwagaan ako paminsan. Makikigana sana. Igwa siyang mga subi, kung sa ano nga na podkan. Igwa siyang mga subi ko na igwa siyang mga padama na makikigkanan sana. Mala ito dai mo pig-asahan o to pala aram niya kung malawg o dai o kung hain kung ng oras pala. Di ba? Ata na baya. Ano yung nagpararibok mapagalon to umon. Kaya baga pag dai good morning, ay, amigo. Morning. Yes, BP. Good morning. Morning. Pagod na ako, siya ang duty ta. Di pa natapos rin, sisimbag tulos. Ano, BP? Ano? Pabalik pa sa nagayon. Okay man, iyan na, pigibo mo parita. Diyan kan, magring ang kiduwa. Sisingilon ako sigurado. Natangit yung mga pigti no nga si sa amigo mo dyan nga sa pag-asa. Bako yung amigo. Iyo, Tama. dapat talaga alerto. Dapat mag-ururon kitang marit. Alerto ka dapat cellphone tabi, Jim. Iyo. Dapat duwang ring pa sa Sisimbag to. Di pa, natatapos. Sumimbag katulos. Iyo. Siningin lang kan utong so nangyari kay kay Milvin. Milvin. 5 ngayang ring. Di ka man yung nag-react. Okay, sige migo. Ano tabi ang latest forecast? Go ahead. UBP marhay na aga sa mga paraan tabay para sa satuyang weather forecast. Yan na daw na Webes, petsa 30 kan bulan na Hulyo. So low pressure area, buhay pa man giraray. Kaso bagong aga na sentro kainin na Taranta, digdi sa Costales kan na Subo, Basang Batangas. Pero sa kanya naman ipiso na sanaan dara kaining Panganoron. Actually, wala na siyang darang pag-uran digdi sa satuyang nasyon, nasa digdi sa kadagatan na, so mahibog na Panganoron kay ni asin piglalauman ta sa masunod na oras, mga oras na pwedeng mag-dissipate na ini digdi sa West Philippine Sea. Mientras lang easterlies, padagos man na nakaka-apektar doon sa Northern Luzon. Igwa kitang na-monitor na panibagong LPA sa luwas kang sa tuyang area of responsibility. Iwi ni cloud cluster duman sa luwas kang PAR. Pero hababa man ang chance sa kaini na ma-develop sa sarong bagyo. So digdi sa tuya sa Kabikolan, wala mang epekto ining mga nasabing LPA. Generalmente magkakaigwa kita kay magayon na panahon. Apera na lang duman sa biligla ang pag-uran, lalong-lalo na pag-abot kang hapon sundo sa Banggi. Darayan BP kang mga localized thunderstorms. Minsan may kaibang pagkikilat asin pagdaguldul. Maluyaman sagkod sa moderatong paros, halik sa Sirangan, sundo norte Sirangan. An mamamatayan niya to digdi sa Kabikolan, asin wala kitang nakabanderang gale warning sa ngunyan. Lauman sana ang banayad sagkod sa katamtaman na pag-ukol o pag-alon kan sa tuyang kadagatan. Ang sa tuyang temperatura sa maghapon, pinakahababa na sa 24 degrees Celsius. Pinakahalanggaw posibleng umabot sundong 32 degrees Celsius. So yan, BP, sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon, hali po digdi sa Pag-asa, DOST Legazpi,
Jaime Bordales po sa Liwa, Marahay na aga. Jim, Jim, UVP, bala ka na sa monitoring ha. Tabangan mo ako ha. UVP, Iyo. karong mapasundo dahil sa imo sa Say. Kasi, dyan sa Pantaw Port, tanaglangoy sa nahaling Kalapan. bala ka. Bala ka. Bala ka. Pwedeng madamay, pwedeng madamay ka kayo eh. Pwedeng madamay ka sa namumuong saba ng loob. Iyo. Okay. Salamat amigo. Mabuhay ang pag-asa. UVP, welcome and mabalos. Thank you mga tugang Jaime Bordales po sa kabugdagan kang panahon. Ngunyan pungal daw. Good morning. Ay si Father Butch Bumbase. Sandali lang Si Father Butch Bumbase may text. Madali lang ha. Kindly announce senior program yung relic ni Saint Charbel dadalhin sa UST Chapel ngunyan na July 30, 11:30 until okay tabi. Okay po padre. Yan. Alright. Sabi ni Pipa Aram tabi sa Gabos na so relic po ni Saint Saint Charbel dadarahon tabi mga tugang sa UST Chapel ngunyan po na Hulyo 30, 11:30. So mga taod mapa UST ako mapasiling ako sa UST taod ta. May gusto akong hilingon sa UST, Ronald. Siguro mga siguro mga 9:30 or 10 mapa UST ako. Tamang-tama. Dadarahon pa lang duman so relic ni Saint Charbel Maclof. Yan ha. Sa UST. Ay sandali. Ano ini? Open ini sa publiko. Open ini madali. Tabaka may magduruman madali lang ha. Pudang ko si Padre. Madali lang. Mga taga Hello Padre. Padre? Yes. Good morning po. Ano po ini? Open sa public na baka may magdiriya na taga ibang lugar maghiling venerate tabi? Pwede naman siguro. Ano lang, yung ang sinasabi ka ni Father Nolan kung pwedeng mai-announce daw. Yeah, okay. Kasi pag in-announce tango niya, may posibilidad na may magduruman na iba, di ba? Pero kasi siguro mga parents siguro ng mga parents ng mga estudyante. Parents kan mga estudyante, faculty, estudyante, faculty, alumni, di ba? Anyway, 11:30 to 2 p.m. ang relic yan. Sa chapel. Itong ko yan, mga alumni, alumni, Opo. so itong mga from UST community. Opo. Totoo, madyan ako padre. Mga 10 o'clock madyan ako tabi ta. May misa? May misa ka mo? Iyo. Anong oras po? 12. 12? Sige, totoo ha. Sige. Pwede pa rin mag-concelebrate tabi. Iyo. Siyempre ang Monsignor pwede. Monsignor Henry. Henry Maceda, OP. Iyo. Okay, sige pa dito. Ulitan ko na lang po ha. Ulitan mo lang. Okay, thank you so much. Thank you. Alright, thank you so much. Mga tugang Father Butch Bumbase, OP. Yan. Basta ulitin ko ha. So, relic po ni Saint Charbel, yan po sa UST Chapel, alas 11:30 Buda hanggang alas 12 hapon. May misa na tabing 12, tamang-tama. Tatod madyan ako sa UST. Igo akong gustong hilingon. Mahilingon ako kung kumusta man paghiling-hilingon. Sisang hilingon ko do sa UST Tod. Basta, madyan ako mga 10 gayon. Madyan ako mga 10 o'clock sa University of Santo Tomas. Yan. Mga 10. Tapos, pag 12 pala may misa, pwedeng makwantabi. So, relic ni Saint Charbel. Kasuhapon, grabe ang tawag sa Saint-Jude. Grabe! So, tawag kasuhapon tabi. Kaya, sa mga parents tabi, alumni, sa mga estudyante, sa iba pa, faculty members ng teaching personnel, pipaaram ka mo kung nag-arantabay ka. Si Mambong ka rin, nagdadagog ini pagkaaga sa kuya.
So dati, kan ako na sa Aquinas University kaya ito nagtuturo pa. Perang taon ako sa Aquinas. Pero 11 years ako eh. 11 years sa Aquinas. Si Madam Bungganay, naging dean mi ini kaya ito sa College of Arts and Letters. Yan. Good morning, Professor Bungganay, Madam. Good morning, Tabi. Boda sugabos na mga taga-UST, University of Santo Tomas. Magayonon dyan sa UST, maglakaw-lakaw, mapreskuhon daw. Mahayahayon, mga tugang sa mata. An environment kan UST. Dagulo magang kahoy, adi, makapreskuhon daw. Mapreskuhon talaga. Morning hirit Sa palibot. Nagdadamog Mas ka ako nakalong sleeves dyan. hirit Kung ako, uning napipreskuhan ako pag ako nag-iling-iling sa palibot. Kamos. Kadakol na kahoy. Pura marayon talaga ang ambience. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ini po si Henry M. Opi, ang lalaking hindi inuumaga. Dadamog Henry Maceda po, Opi. Order of M. Ang Pugi. si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jim, come in, Jim. Good morning, Jim. Yes, Pipi. Tulong purok sa Barangay Bantunan sa Kamalig, purok 1, 2, 3. Oh. Sigon kay punong Barangay Pablo Miraran, nakasunad sa fault line. Kung saan sa ngunyan, haro sunod-sunod ang mga kalinog. Oh. Iguanin maabot 50 harong ang mga nagpakaistar sa ibabaw o sa harani kay ni. Oh. Magin si kapitan na naharong niya may pagtubod na kasabay sa Nakasunad? pagsabing may porsyon nagtatalbong. Naagihan kan di si JB News magin tinampo. Oh. Aling Palanog, Bantunan, luwas sa Barangay Baligang, Haralabaunan, Gunga, Ubatak. Oh. Linderos ka nabanggit niya itong mga barangay. Oh. May mga andaga na nagtaralbong, pigparadarampi nga na sana, basado kay kapitan. Pag naguran, makusog, nagpupuro na naman ang mga ini na magtalbong, kaya ang abiso niya sa sayang mga constituentes, permisa nang magpasiguro, lalo pang minsan-minsan, may mga report nin linog, asin naglalawag na ang panahonin tag-uran. Ini ang mga na-discovery kan DCGB News, na mga natural na pangyari kung saan tayo man ini mapugulan, kundi magpasiguro, mag-iingat na sana sa mga sitwasyon dito sa tuyang kapalibutan. Dangugon si Kapitan Pablo Miraran. Yan po ang 1-2-3. Or 1-2-3. Yan po talaga ang fault line yan. Once na nagparauran po yan, o kaya mag-init na naman. Talamin na po ka yan. Aromang po yan. Magpalibot po yan. Siring pong Palanog sa Baligang. Kaya minababa po ang mga daga dyan. So, kaya aning mga tinampo na iling po, may mga batak. Kaya po, mga batak na yan. Nag-iiro ang mga po yan. Ang tinampo talaga pag sige-sige anuran. Kaya may mga harong dyan na nasa Igwa po duman sa fault line po. Igwa duman sa puro. Pero sa kuya nga ni duman sa baba. Sa gilid sa nakanharong. Pero dahil man buminaba sa mga harong. Yan na, mga pagbabago sa tuyang kapalibutan, nahihiling na sa mga daga na nagtataralbong, nagbabaratak, bibi. Ayun, okay. Yan ang sa tuyang Jimmy, mga dagdag. alat ko na, Jim, madali lang. Clarification from the chair. Paano naaraman ni Kapitan na may fault dyan? Paano na-confirm yan? May mga kuha na kayo sa mga ahensyas kan gobyerno. May mga pag-aadal na? Igwa na. Okay. Pato baga panahon pa ni Sir Cedric Daip, balda baga dahin sa duman sa Libon. Okay. O yan, magpasiring ka dyan sa magpondo man sa may Palaog, boundary kan Palanog, Bantunan. Igwa dyanin mga rinasa o nagtaralbong na daga na dinarampingan na sana. Pagkatapos naagihan niya to so tinampo, ini ngayon, araro mo rin ni kayo, dinarampingan na sana, tangani na maagihan. Pag mainit, ay problema. Yeah. Kung mauran, tatalbong na naman ngayon. Pagkatapos, at ugaring dahil ko na isinsay mo, ang tinampo dyan, ang center line tabi, BP,
mga sarong, mga kabangang dangaw, Oho. Oh. anbatak, Nako. Okay. Okay. oh, na mangalas ka na, tatabag Pero karatak confirm ini. talaga kang Feebox na may fourth line dyan o ano? Base bagay sa bahayag ni Kapitan, fault line na igwa na nga ninin mga pag-aadal kay ni sa mga ahensyas kan gobyerno. Okay. Oh, Okay. so araw nga niya data tibang na. Okay. Oh, pagkatapos mabalda ka digdi sa may highway na sa Baligang, Kamalig. Oh, may mga portion diyan na nagbubunton tapos may nagtatalbong. Oh, okay. Oh, may Okay. may movement ang daga talaga. Oh, may mga videos kita and pictures digdi. So Okay. yan BBP yan mga dagdag na information. Jimmy na salita di si JB niya. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwang. 10 minutes o 9 minutes before 6 in the city. CGB. Always number one, always at your service. Ulita daw tabi, Miss Beautiful, uliton mo. Uliton mo tabi, ta. Uliton mo ta. Medyo putol tabi, Miss Beautiful. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Very good. Beautifulon. Jomar, good morning, Jomar. Pasok. Thank you very much, VP. Good morning. Good morning. morning sa mga parantabay. Good morning. Na Relasar Manggiraray kang Tabako PNP. Na. Na so hit and run kan nakalis napit sa 22 digdi sa Barangay San Ramon BP and na ikinagadanit sarong persona irido pangunyan susaro. Aha. Bako man sa naso dump truck ang imbulto kundi antes na ligis na kan dump truck sa motorsiklo na may lunod na tulong persona na pingki na nguna ini kan sarong pickup truck na kasunod Oh, name? kan Sinabi na? motorsiklo. Sinabi na? Bako? Oh. Sarong simana bago na realisar ay nangunyan sa pickup truck baka na repair na ito. Di nahiling, paano na-discover? May CCTV ba o ano? CCTV. So initial na ipinaluwas na conclusion kan Tabako PNP sa pagini Police Lieutenant Colonel Beryl Bibat. Solve na sa kaso, nag-surrender nga iso driver ng dump truck na iyon nakaligis. Kung sabihin, ikaw palang ki-enot na imbelto, pwedeng kung nabundol ka to, dahil man tinamaan kang truck, kuha na yan analysis kung masa ng person. Correct. Dahil man Correct. kitang ebidensya, di ba? Correct. Okay. Iyo ito so sabi kan chipong pulis, ang sabi kan makaulay ko nga bago pa nga tindog pa nga sa motor, nakalapos na so ini. So pickup truck, kaya naman nga ito nadalikan pickup truck. So dump truck talaga nga ang may sala naman o ang nakabangga ng God. At nga so publiko ang nakaligis, nakabangga. So hudya na parte kan dump truck, so katawa na parte, bako man so inutan. Kaya nagpaluwas kang CCTV. So netizen, ang konklusyon, bago nga yan nadali kang dump truck, binundol niya sa lubog kan so pickup truck, kaya nakasungsong naman sa katawang ka dump truck. Okay. Ginaulay ko pa kan sa COP, sabi sa ko kan COP ka nakalisnal daw. Yung nga yata pigadalan tang anong yan, ang anggulo, naghanap kita ebidensya o lead. Yeah. Kasod pinaluwas ninda sa CCTV giraray. Pigahanap na ninda ining pickup truck na may tama sa atubangan na parte sa may driver, sa may fender kan driver. Pangapudang kan Tabako PNP, baka lamang nga yan na hiling nindo ang Toyota Hilux kulay gray or silver na may roll bar na daiman mamit bidang pa sa plate number ta malabugon so CCTV uyan na nagdulag na yan sa direksyon Tabako matapos ang insidente sa Barangay San Ramon kampit sa 22 mga palatandaan ang masabing Toyota Hilux may damage sa walang fender. So tapalo do sa wala, particular sa parte na sa may driver side.
na pwede ngayang makatabang kung paano madiskubre, mamidbidan, so driver ka ito. Okay. Iyon na lang ang pangapunan kung maahili nga yan yung gray or silver na pickup truck na Hilux na may roll bar na may damage, digdi sa may tapalodo sa wala, i-report sa Tabaco PNP Okay. sa mga ni makatabang para maresolveran ang insidenteng ini. Nagiginom dumambi pa Henry, kampit sa 22 kang Hulyo, nangyari ang insidente habang magkasarunod sa motorsiklo, ang tulong persona, mga 22 anyos lang mga 20 anyos lang ini, duwang lalaki sarang babae. Dali ang direksyon nito sa barangay San Lorenzo Pasiring sa sentro kan Tabaco, pero pagkabuti di sa may San Ramon, tuminahaw sa motorsiklo, nagpundo sa katahawan kan highway, tamapiko sa wala habang tigalat na makalapos sa dump truck. Alaga duminagi ang sarong pickup truck sa may likudan kay ni na iyong pigtutubudan na napingki ito ang motorsiklo kaya nakatahaw duman sa agi ang dump truck na nagresulta sa nasabing insidente na kinagadan ng sarong persona susaro irido pananggad sudo sa mga oras na ini. Jomar Bien de CGB, salamat pa nan sa PYZ Enterprises sa pagpagamit sa pag-provide kang radyo over na gamit ng DCGB News. Aha. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Kay Henry M. Siya'y lalaki. Kamuga, boss? Ayos? Umaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay. Tunay. Sa bayan ay tunay na. Henry M. Day pang numero sa balota. Oy, nag-text pala si Father Nolan Ke. Si Father Nolan Ke nag-text sa kuya ko niya na aga. Pipaaram niya po sa gabos nang niya na 6:30 p.m. may mass tabi sa Fatima diyan sa Fatima Parish, Our Lady of Fatima Parish tabi, no? Tapos veneration tabi kang relic ni Saint Charbel until 11 a.m. Yan, ha? O kamo tabi na mga yaon dyan sa palibot kan Fatima Parish, tabi sa Barangay Bitano. Di pa karam tabi ni Father Nolan Ke na may misa po na 6:30 ngunyan. O 30 minutos na lang. May oras po kamo para magsamo-samo. 6:30 po may misa para po sa pagbenerar kan relic ni Saint Charbel, tabi hanggang 11 o'clock, ha? Tapos pag 11 o'clock, dadarahon na po anduman sa UST Legazpi. Pag abot-tabi sa UST Legazpi, mga tugang, mga 11:30 yan, more or less, ha. Pag 12:15, may mass schedule po duman, ha. Iga po nin misa pag 12:15 sa UST Chapel. Dumadumang kamo tabi sa UST Chapel as confirmed ka sa bago ni Father Butch Bumbase. Okay? O, ulitong ko lang, ha. 6:30 po may misa dyan sa Our Lady of Fatima Parish sa Bitano. As in po hanggang 11 o'clock dyan, tabi ang relic ni Saint Charbel para po sa veneration. And then pag 11 dadarhon po naman sa UST tabi 11:30, pwede na po yan ma-view kan publiko. Sharing man pag 12:15 igwa po nin misa. Okay? Mga tugang, Joshua Bino may dagdag na report. Kamin Joshua, good morning. Yes, Dito, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag datong bareta, bantang sa ngunyan Dito Henry, panagos na preparasyon sa lokal na gobyerno ng Legazpi para sa nagdangadang na Ibalong Festival 2026. Duwang bulan ang nakaagi Dito Henry, igwa na kisarong VIP ang nagkumpirmar asin nagpromisa na maatindir siya kan Ibalong Festival. Ang VIP ini, particular na iyo Dito Henry, si Mayor Francis Zamora kan San Juan City. Ayuman na presidente kan League of Cities in the Philippines. Aha. Kan uminaging Mayo, kan mapasyar ining si Mayor Zamora digdi sa Legazpi City. Asin nakipag-meeting sa tulong mga city mayor digdi sa probinsya kan Albay. Kay Mayor Hisham Ismail kan Legazpi, Mayor Ray Bragais kan Tabaco, asin Mayor
Nando Gonzales kan Ligaw. Kunya sigun kay Zamora, pag-abot kan Ibalong Festival digdi sa Legazpi City, mabalik siya para magpirmahan tadi di Henry nin sarong sisterhood agreement. Sigun kay Mayor Francis Zamora, ang magayon na padalagan min mga syudad dahil dapat nag-clear sana sa saindang lugar, kundi dapat pinaghiras-hiras tangani ng Gabos, BP Henry, aram ang mga best practices kan kada sarong syudad digdi sa Pilipinas. Iyo ang kamautan niya, kung gusto niyang makipag-partner sa manlaid-lain ng mga syudad, halimbawa naman digdi sa probinsya kan Albay. Pag-abot kan celebration kan Ibalong Festival, tigilauman ang presensya ni Mayor Francis Zamora, na man ang League of Cities President. Asin digdi na tabi ni PNB, mag-aararampangan asin posibleng magpirmahan kan tigapod niyang sisterhood agreement tangali ng sa mga best practices kan mga syudad, ma-implementar o kaya ma-adaptar, maaraman kan mga kanya-kanya o kaya kan mga kadasaro na syudad digdi sa Pilipinas. Ang tabi ni Henry, ang dagdag na impormasyon, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Bueno. Good morning, Databi sa Gabos, sabi ni Madam Melinda Win ng CMD. At saka iba-ibang oras kasubanggit tuminama sa inini. Ayun, yung yung linog, 5 linog sa Pilipinas, ibang lugar, may Luzon, Visayas, Mindanao, may Luzon and Mindanao. Ang Sar Ultimo sa Baras, Katanduan ang epicenter Coteño. Alright, tama. Alright, good morning tabi kay Mila de la Cruz. Happy 60th birthday kan humapon. At saka happy birthday sa super dad na si Merlindo Liaguno ng Kulyat Daraga Albay. Good morning. Tabi sa imo at saka good morning tabi sa Gabo, sabi ni Madam Melindawi. Perwisyo sa pagturog ang nagpa-practice kan Ibalong 10 oras na sige pa turub-tub. Kandram day pwedeng aga iyan or hapon kahirak man kan mga aki mata mag-eskwela pati gurang day nangingiturog. Sala naman. Alright, tama ka dyan. Kaya lang sa pag-practice baga, medyo so iba kayang estudyante nag-eskwela, di makapractice na aga. Kung di ba ka pwedeng Sabado Domingo? Happy birthday kay Antonio Boyon Barcelon kan Barangay Dapdap. Boyon! Antonio! Uy! Antonio! Happy birthday! Antonio Barcelon alias Boyon. Ronald, anong istasyon tabi ni Ronald? Anong istasyon tabi ni? Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always at your service. Alas 6:04. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta. Operasyon Inquiry dapat 10 metros ang distansya sa mga dike at iba pang infrastruktura kan gobyerno sa probinsya kan Albay. Pagputol in supply ng kuryente suspendido sagkod Oktubre 2026 sigon sa Aleco. Susok sa kasuguan kang Energy Regulatory Commission. Sa lado nasyonal, Malacanang, naghihiro na para amyendaran ang IPERA Law. 112.5 milyon na pig-in cash kan ex-DepEd official inagi sa fire exit sigon sa dating manager kan Land Bank. Sa ibang nasyon, Iran nagpalayog ng ballistic missiles laban sa pwersa kang Estados Unidos pero na-intercept ini. Business News, Department of Energy nagpaluwas ng bagong polisiya para mapadali ang pagpapakabit ng home solar panel.
Sports, Pinay tennis sensation Alex Ayala laog na sa quarterfinals kan MOBA Dala DC Open matapos pamarangkalon ang defending champion na si Layla Fernandez ng Canada. Health news, alipunga o athlete's foot day dapat ipag-at sa puwera sigon sa eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta, dapat na may 10 metro ang distansya kan mga quarry operation sa mga dika sa iba pang infrastruktura sa gobyerno o kan gobyerno probinsyal. Asin ini ang sinabi ni Provincial Administrator Raul Rosal sa entrevista kang DCGB News. Kasunod ka na pabaretang quarry operation sa Yawa River sa barangay Malubago, Daragalbay, kung saan haros na sa gilid na kan Duterte Road ang backhoe na pigagamit sa pag-akwat din aggregate. Sigon kay Rosal, dawa may quarry permit ang operator. Obligado girara inis na sundon ang 10 meters na distansya hali sa dike asin iba pang infrastruktura kan gobyerno bilang pagtubod sa pulisiya kan probinsya. Mientras tanto kinumpirman man ni Rosal sa ngatanan ng cease and desist order ang quarry operator na nag-operar sa Yawa River. Ang nasambit ng operator sigon sa iya, inot ng pinagmulta asin pinapundo ng operasyon kanakalihis na semana. Big action ang tunay ni July 22, i-penalize na po ini si Mr. Joel Alamares. Permit siya, talagang tayo, bawal itong tiga-gibo niyang operation. Kaya i-penalize na po siya kung violation, kung pag-istakpan niya sa May River Tunnel, at yun kada violation po 5,000 pesos. 10,000 po yan, nagbayad na po siya last July 22 na itig-instruction ng taang Kenro na magsagibog i-action, no? Tig-issue ta po cases and desist order sa Antingog ni Provincial Administrator Raul Rosal sa entrevista kan DCGB News. Para mientras pong suspendido ang disconnection activity sa pagputulin supply kan kuryente sa mga consumer kan electric distribution utilities sa bilog na nasyon sagod Oktubre 2026. Inanabiso kan Albay Electric Cooperative Aleco matapos ipaluwas ang resolusyon kang Energy Regulatory Commission o ERC sa nasabing kasuguan. Alagad piglinaw kan kooperatiba na daini nangangahulugan na daina kay puha na bayadan ang mga bulanan na konsumo sa kuryente. Pinagingganyan man kan Aleco ang mga miyembro consumer na magbayad kan sa indang mga bayadan bago ang due date para malikayan na matipon ang utang asin masuportahan ang padagos na operasyon asin paghatod din serbisyo kan kooperatiba. Magapadagos ang disconnection activities para sa daipa na babayadan na obligasyon magpon Abril 2026 pababa. Dagdag na report, hali po dyan sa luwas, mga tugang kay Basi Angel Mostasa. May kinaraman po sa mga opisyalis kan barangay na konektado sa salud titiripunon ngunya na aga sa sarong stakeholders meeting kang Legazpi City Health Office. Angel, iritalye mo. Gigibuhin mo na pagkaaga ana measles rubella supplemental immunization activity o MRC stakeholders meeting kung sa impig-imbitaran kan Legazpi City Health Office ang mga opisyal kan barangay kay bahanaan punong barangay, mga barangay health workers asin iba pang concern para man pagpapakusog kan mga preparasyon para sa gigibuhin ng National Immunization Program o pagbabakuna sa mga aki na may edad 6 na bulan sagod 59 bulan sa Agosto G sagod 14 ngunya na taon. Sigon sa nasabi nga opisina katuyan kaning may handaan gabos para sa pagkakaigwamanin aktibidad para masiguro na ang mga naaki sa nasabing edad ang matatawad ng proteksyon kontra sa measles asin rubella. Naglalaw man nasabi nga opisina na sa tabang kan mga opisyal sa barangay, mas masasarom asin mababakunan ang mga aki na kwalipikadong matawanin bakuna sa siindang respektibong barangay. Dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCGB News. Mientras tanto, pagkapawot kan mga evacuees sa mga evacuation center, mas lalong pigbabantayan kan mga otoridad. Detalye kang report kay Karen Ala. Himati na kan gobyerno probinsyal na nagkakaparawot ng marayan kadaklan na mga evacuees na pinailabakwan pa kan Enero uminal buroto sa alert level 3 an mayon. Ini ang dahilan lalo pinagmumonitor ini kan probinsya sa mga otoridad sa pagsabing ang pagkaparawot kan mga ini may minabaralik na sa mga arong, may mga nagpipilit ng mag-arana pabalik kan sa indang normal na buhay. Sa ibong kan mahigot na pagbabawal sa mga ini na magbaralikan sa mga residensya na nasa 6 km danger zone kan Bulkan Mayon.
Sinabi ni Apsimo Chief Bobby Cristobal na gugustuhan man ko nindang magpadikamp na o mapabaralik ang mga ni sa mga arong. Halagad nakagarapos man ang kamot ni dahil sa may minabigla sa nasa aktibidad kan mayon. Mantang ang Eruption Prediction Division kan DOST Box ang nagtataram na mismong day nanggad ini pwedeng pagpaturugutan bumaralik sa arong dahil sa yaon ang delinquente kan mga deposito, abo, asin lahar na pwedeng iluwas kay ning mayon. Today man yato pinagalauman na oras karon ala DCGB News. Nakikipag-coordinate na po ang DPWH Second Engineering Office asin mga kontraktor sa kapitan kan Barangay Bantunan asin Barangay Palanog sa Kamaligalbay may kinaraman sa napapabareta bako operational na solar powered water system sa indang barangay. Inang kinumpirmar ni punong Barangay Pablo Miraran asin punong Barangay Glen Aparam sa DCGB News kung saan sinabi kay ni na ipinaaram sa indakan DPWH asin kontraktor na mabisita ang mga inis sa indang barangay para personal na inspection ang kamugtakan kang proyekto. Matatanda na inot ng binareta kan DCGB News na ang pigkonstruir na duwang solar-powered water system may pundong tig 5 milyon sa Barangay Bantunan. Anwara nin nagbubulos na tubig. Mantang sa Barangay Palanog, sigon kay Kapitan Glen Aparam, taon 2023 kan itinugdok ang water system sa saindang barangay Alagad dahil man din nagagamit dahil sa kawaranin booster pump na makakatuwang kuta sa pagtulak kan tubig para masuplayan ang mga residentes. Mientras tanto, padagos man ang pagbabantay kan DCGB News sa mga masudulakdang kan DPWH asin kontraktor may kinaraman sa nasabing proyekto. Dagdag na report, hali po dyan mga tugang sa luwas. Ligbarang mga barangay sa Legazpi na mamatian ang kompetisyon sa kapwa barangay. Alarmario, buhian mo. At least namamatian ngunyan kan mga barangay digdi sa Legazpi City ang kompetisyon sa mga awards na bigataw kan DILG asin kan gobyerno lokal. Sinabi yan ni Mayor Siam Ismail para magsilbing inspirasyon asin pagiromdom sa mga barangay officials na dapat talaga magtrabaho. Sarong simana, Akot Awards, ang ibang barangay sa manlain-lain na performance ninda, pag-abot sa kalinigan, asin pagmanihar kan barangay. Tawan recognition, ang mga barangay officials na talagang nagtatrabaho nin tultul. Nasiring na pahagi, ang mga barangay na kulelat, nasusupog man. Ang mga opisyal kaya dapat sindang magtrabaho, sigon kay Mayor Ismail. Alarmario, DCGB. Oras Pilipinas, 14 makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Padagos ang mga bareta, mga tugang sa tuyang kapalibutan. Jimmy Nasalita, may dagdag man na report. Inspeksyon na kan DPWH asin ipinaluwas na ang findings kan inspeksyon sa solar water system project sa Barangay Dunya Tomasa sa Ginobatan sa pamamayo ni punong Barangay Leopoldo Opiniano kung saan kung matatandaan na ibuga digdi sa DCGB ang kontrobersya sa proyektong nadiskubre sa water stainless tank na nintaklob sa ibabaw. Anong nangyari, may nalamos na bayong resulta na lapa sagkod na nakontaminar sa tubig dahil na nagamit kan mga residentes. Base sa inspection report hali sa DPWH 3rd Engineering District bilang implementing agency sa lindong ni District Engineer Joanna Morales, ang nasabing proyekto completed na asin accepted na and turned over na sa lokal na gobyerno kan Ginobatan. Pag-abot sa operation and maintenance kay ni LGU na ang bahala kung kaya malinaw na pag-abot sa paglimpya kan tangke na may lapang bayong asin ang paghanap kan takop kay ni barangay na ang bahala o kung bako sulaka lokal na gobyerno sa pagsabing durante kan turnover ka 9.8 million pesos na kantidad nin proyekto kompleto ini nin mga kagamitan pati sa takop. Base sa last paragraph kan inspection report kan DPWH
it is recommended that the concerned barangay and the municipal government conduct regular inspection and preventive maintenance of the water supply system, including periodic verification of the water tank cover and other accompanying items to ensure the continuous safe and efficient operation of the facility. Signed, Project Engineer Anthony Briones, as in OIC District Engineer Joanna Morales, kan DPWH 3rd Engineering District. Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, tulong wanted na persona arestado sa Primer Distrito Canalbay, Kasudma. Report hali kay Jomar Bien. Tulong mga wanted na persona ang arestado sa manaylain na operasyon kan mga autoridad sa Primer Distrito Canalbay kasuod mang aga sa siyudad kan Tabaco. Inarestar kan mga autoridad si alias Mon, residente kan Darga Albay, dahil sa kasong karnaping. Ang arrest warrant ipinaluwas kan korte matapos na siya masentensyahan na ning guilty sa nasabing kaso, asing kaipuan na niyang ikunkon sa karsel para sirbihan ang sentensya. Arestado man sa siyudad kan Tabaco kasuod mang aga si alias Ruel dahil sa mga kasong direct robbery asing usurpation of authority na ipinagsaangat sa iya sa mga korte sa siyudad kan Legazpi asin sa Darga Albay. Mientras tanto sa Banwaan kan Santo Domingo, kasong pagbalga sa Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Ang kausa kun nata inarestar kan mga polisi alias Jeffrey, 24 anyos, kasud mang aga sa nasabing Banwaan. Jomar Bien, DZGB. 281 mga pulis sa Bicol na promote sa mas halangkaw na ranggo. Joshua Bino, idetalye mo. Ang promosyon dibuho na challenge tangani mas pang pagtibayon na trabaho asin pagkatao ng serbisyo publiko. Naging mensahe ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda sa nasa 281 na mga kapulisan digdi sa Bicol Region na na-promote sa mas halangkaw na ranggo. Gusto ni nasa 58 na dating police captain na promote na sa ranggong police major. Tuluman ang halik sa police lieutenant pasiring sa police captain, 33 ang halik sa PEMS pasiring sa police lieutenant. Ang nagkatiraman, halik sa police chief master sergeant pasiring sa police executive master sergeant igualin 2, halik man sa police staff master sergeant pasiring sa police chief master sergeant igualin 15, asin igualin 4, halik sa police master sergeant pasisiring sa police senior master sergeant o PSMS. Tanto, 10 man ang na-promote, haling police staff sergeant pasisiring sa police master sergeant, 83 ang na-promote, haling police corporal pasisiring sa police staff sergeant, asin iguaman ni nasa 70 mga kapulisan haling sa pagiging patrolman pasisiring sa police corporal. Kano winaging aldaw ang 281 mga kapulisan ini sabay-sabay na nag-ako kan sa indang bagong ranggo diyan sa kampo Siminola na pininginutan mismo ni Regional Director Police Brigadier General Miranda. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Mga tugang 19 makalipas ang alas 6 ninaga, magbabalik ka diba pang mga mainit na bareta, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ako po ay si Aling Lydia. 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Di ko alam na, nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon, pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon.
Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang makikipag-koordinar po ang Malacanang sa pribadong sektor para isulong ang pag-amyenda sa IPERA Law na may kamabutan na mapababa ang sigil sa kuryente sa power consumer. Kasi iyang pagtaram sa ika-25 anibersaryo kan Electric Power Industry Reform Act o IPERA, sinabi kang presidente hinagad kaini sa iyang ikalimang State of Nation Address na amyendaran ang IPERA Law para madali na ang pigpapataw o mahali ang pigpataw na system law sa consumer pati na ang value-added tax. Sinabi kang presidente na magkakanigo lamang na ang babayadan sa nakan pamilyang Pilipino iyon na konsumo nindang kuryente asin dain ng iba pa para sa indang kontrol. A pesar kan pagtipid sa konsumo sa kuryente kan mga power consumer dakula pa man giraray ang pigbabayadan na bill dahil sa pigpapataw na charges na wara man sindang kinaaraman. Sinabi ni PBBM na magpapatob manin pagtipid sa kuryente ang opisina nin gobyerno poon 10 sagkod 20% asin maitinala na oras na ang pagtiner sa opisina para makabawa sa paggamit nin kuryente. Sangunya na sa kongresyon na ang bula marikas na maaksyonan ang pangapudan sa pag-amyenda sa IPERA Law. Siguro po ni House Speaker Faustino D. III na ipafast track o ririkasan kayo niyang pagpasar sa propestong lay na mahali sa system loss charges sa kuryente as in income tax relief sa mga Pilipinong taxpayers, partikular na ang middle class. Ini ang ping-anunsyo ni D. mantang naghahanda ang House Committee on Ways and Means as in Committee on Energy para maisalang ang pagdangog sa mga propestong lay. Ini ang pigbubusol mismo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Magigiramduma na sa State of the Nation Address ni PBBM. Sinugo kayo ng Kongreso na amyandaran ang Electric
Power Industry Reform Act o IPERA of 2001 o Republic Act 9136 para punason ang system loss charge sa electric bill dahil bako kasalan kan mga consumer na mawawaranin kuryente ang mga power industry players. Apera digdi gusto ni Presidente Marcos na itaas ang 350 na income tax exemption gikan sa presenteng 250 para mas madali ang take home pay kan mga obrero lalo na mga middle income earners. Sigon sa leader kan Kamara, kay panrikasan ang pagpasar sa nasabing propwestong ley tanganing may pautob sa Enero 1, 2027. Asin matauanin ginhawa ang namamanuan sa pagbayad din kuryente na rin hindi nagagamit kay puhan man na mamatean kan mga taxpayers lalo na middle class earners ang ginhawa sa Enero 1, 2027 kaya ririkasan kang Kongreso ang pagpasar kang propwestong ley. Para kay House Senior Deputy Majority Leader as in Iloilo Representative Lawrence Defensor, perfect start as in appetizer ang pagtistigo sa mga impeachment trial o sa impeachment trial kan duwang dating branch managers kan Bank of the Philippines. Para ini sa primerong article of impeachment na kumpuesto kan aligasyon na sala ang irregular na paggamit ng liquidation kan 612.5 milyon na confidential funds ni Vice Presidente Sara Duterte sa pagsalang sa witness stand kan impeachment. Sinabi ni retired Land Bank Shaw Boulevard Branch Manager Violeta Constantino as in dating Land Bank DepEd Branch Manager Ninita Camposano na unusual ang pag-encash kan Office of the Vice President o BP as in dapat o as in Department of Education inan checking million ang kantidad. Sinabi ni House Trial Spokesperson Representative Zia Alonto Adio, bako sanaan mahalagang amount ang issue kundi ang paagi kung paano ginamit as in paano pig-encash ang confidential funds kan OBP as in DepEd kung sa inaging secretary ang Vice Presidente. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, ipinahayag po ni dating Land Bank of the Philippines branch manager na personal na pag-encash kan dating opisyal kan Department of Education o DepEd ang tulong cheque na may kabilugan na 112.56 milyon kan taon 2026 as naghali sa bangko at uminagi sa fire exit matapos ang transaksyon kasayang pagtistigo sa Councing Aldao kan impeachment trial ni BP Sara. Sinabi ni Land Bank DepEd Special Disbursing Officer is D.O. Edward Fajarda ang tulong cheque na nagkantidad din 37.5 milyon kada saro kam Pebrero 22, Abril 26 as in Hulyo 13, 2023. Sigon kay dating Land Bank DepEd Branch Manager Ninita Camposano na si DepEd Chief Administrator Officer Sonia De Leon ang primerong nag-approach sa INDA para mag-request in cash reservation para sa withdrawal. Abisuhan man ni Camposano ang teller na i-forward ang request sa cash center kan Land Bank. Pagkatapos apudan ni De Leon, sinabi ni Camposano na maabot si Fajarda para i-encash ang cheque. Kapag natapos ang proseso nin pag-validate nin cheque as in pag-approve apudan man ni Fajarda ang backroom duman i-release ang cash withdrawal sigon kay Camposano. Ibubugtak ni Fajarda sa dranyang bag as in maluwas na sinda sa fire exit sa mga backdoor. Pagluwas nila sa fire exit dahil ninda na hiling. Sa pagirumdom ni Camposano, ibinugtak ang kwarta ni Fajarda sa pagluwas nin kwarta dahil sa bangko sa dakulang bag. Sa cross-examination ni Attorney Michael Pua kay defense team as in dating DepEd Undersecretary Sir Aram ni Duterte, hinapot si Camposano para linawon ang pag-agi ni Fajarda sa backdoor. Nagluwas siya sa fire exit dahil ang Land Bank nakadukot sa DepEd compound. Nagluwas siya duman dahil safer dahil nasa loob siya kan DepEd sigon sapot ni Pua na inuyunan man ni Camposano. Pareta mga tugang sa ibang nasyon. GB News Express GB News Express. Ini-report kan US Central Command bandang alas 5:45 nin hapon sa Eastern Time sa Estados Unidos, naglansar nin dakol na ballistic missiles ang Islamic Revolutionary Guard Corps gikan sa Iran bilang pagbalo na sorpresang pag-atake sa mga persang Amerikano sa Medio Oriente. Gabos na nasabing missile matrayon pa na intercept kan US forces na mantinidong alerto as in nasa halangkaw na level nin kahandaan.
Ang insidenteng ini parte kan nagkukusog na tensyon sa rehiyon kung saan haloy ng may daipa pagkakasinabutan ng Iran at Estados Unidos katakod kang presensya kan trupang Amerikano sa Medio Oriente. Sa mga nakalis na taon, nagkapirang bisis ng nagkaigwanin balyuhanin pag-atake, kaibahan ng drone strike asin ang operasyon laban sa grupong pagkukonsiderar na kalyado kang Iran. Ang Islamic Revolutionary Guard Corps midbid bilang panginot na pursang militar kang Iran na pirming imbulto sa mga operasyon kontra sa interes kan US asin mga kaalyado kay ni. Sangunyan panago sa pigbabantayan kan US forces ang hero kang Iran asin siniguro na handa sindang magresponde sa anuman na patakot para mamantener ang seguridad kan sa indang tropa asin kaalyado sa Medio Oriente. Business News, ipinahayag po kan Department of Energy na naghanda ininin bagong polisiya para gibuhon na mas madali asin mas marikas ang pag-instalar nin solar panels asin battery storage system sa mga kaharungan. Sigon kay Energy Secretary Sharon Garin, nakamautan kay ni nabawasan ang pinakaipuhan na permit asin proseso para sa pamilyang gustong gumamit ng solar energy para sa nasa sariling konsumo asin bako para magpabakalin kuryente sa distribution utility. Sinabi ni Garin na piglaoman na may papaluwas ang nasabing polisiya sa laog nin sarong bulan. Kasabay kay ni sa girara inhinagad ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Kongreso sa sayang ikalimang State of the Nation Address na tulos na magpasar kan sariling Kuryente Act. Sigon sa Presidente, kamaabutan kan propesto na gibuho na simple, abot kaya asin mas marikas ang pagpa-instalar nin solar panels asin battery storage system sa mga harong para makatabang sa pagpababa kang gasto sa kuryente kan mga Pilipino. Dagdag pa kan DOE na ang bagong polisiya na kalinya sa kamautan kan sariling Kuryente Act na mabawasan ang red tape asin maparikas ang paggamit ng renewable energy sa mga kaharungan o household. Sports News, laog na po sa quarterfinal sa Mubadala DC Open ang Filipina tennis star na si Alex Ayala matapos daogon ang defending champion na si Leila Fernandez kan Canada sa score na 6-7, 7-6, 7-1. Matapos dominaron ang primerong set, nakabawi si Ayala gikan sa 1-5 na deficit. Sa second set, bago dagos ng ganahon ang kawat sa laog nin sarong oras asin 53 minutos. Sigon kay Ayala, naging difícil ang laban dahil matibay ang sa iyang kalaban na si Fernandez. Alagad pinag-unggurlo niya na naging kalmado ang kawat. Dagdag pa niya na ininaging labi sa iyang trayumpo sa pagiging matyaga sa paghahanap nin paagi para bumawi maski harayo ang distansya kay ni sa katahawan kan laban. Magigirumduma na inot ng pinamarangkal ni Ayala ang primerong round kan Paris Olympic gold medalist na asin dating world number 4 na si Sheng Qin-Wen kan China sa sarong tulong set na laban. Sa quarterfinals nakalamang na si Ayala ang panggagana sa pagultanan kan second seed na si Elina Istovitolina kan Ukraine asin quarter qualifiers na si Polina Kodermitova kan Russia. Health News, mga tugang kasabay si News Director Mar de la Cruz sa Newsbase. Good morning, Pading Mar. Tungkol po ito Good morning, baby. Athlete foot. Kapag inabayaan na maglakaw-lakaw o magkonsumo nin oras sa gym na dumog ang medyas, dakulang peligro na magkaigwa nin alipungaw athlete's foot pero sa most common fungal infections. Ini ang patanit sa mga health experts kasabay kang pahayag na kung igwa na nin alipunga dahil dapat ipagit sa pera dahil dakulang posibilidad na maglako pini o maging malala. Sigun man sa World Health Organization o WHO, ang athlete's foot gustong-gusto sa mga mainit at dumog-dumog na lugar. Pinabi ka na siya na sintomas kompresto, kan mapula, magatol, batak, makulit, sa pagultanan ka mga gurumoy kabitis. Abiso ang WHO na pwede nang maprepintaran sa pahayag ang pagmantinir na malinig at mamara bitis, magsalida tulos ng medyas kung dumog, asin gumamit ng flip-flops o chinelas sa shared showers. Dagdag pa ka mga eksperto na dapat na mag-adit dahil mayoriya ka mga kaso ng athlete's foot o alipunga pwedeng mabulong ng over-the-counter anti-fungal cream.
Welcome from Newspace, Mardela. Okay, di ba? Thank you, Paring Mar, sa report. Kahit ang bulong mikan sa bulod, so paklangkang na tong, okay, Ronald, iinit sa kandila o sa gasira, pagpaya mong tagalon, pipadalagan dyan sa in-between kan mga fingers. Kung ka magdumog pagkaaga, tabaka da masuri, may perang aldaw. Kuha na, minalumoy so, o ano yun, minaalang so, alipo nga. Inda sa Indocon, pwede yan. Pag-asa, kasabay po mga tugang kasabay po si Jaime Bordales sa Kamugtakan Kampanahon. Marhay na aga sa mga paraan tabay para sa satuyang weather forecast niya na adlaw na Webes, petsa 30 kan bulan na Hulyo. So low pressure area buhay pa man giraray kaso bagong agaan na sentro kaininano Taranta digdi sa Costales kan na Subo basang Batangas. Pero sa kanya naman ipiso na sanaan dara kaining Panganoron. Actually wala na siyang darang pag-uran digdi sa satuyang nasyon, nasa digdi sa kadagatan na, so mahibog na Panganoron kay ni asin piglalauman ta sa masunod na oras, mga oras na pwedeng mag-dissipate na ini digdi sa digdi sa West Philippine Sea. Mientras ang easterlies, padagos man na nakaka-apektar duman sa Northern Luzon. Igwa kitang na-monitor na panibagong LPA sa luwas kan sa tuyang area of responsibility. Iwi ni so cloud cluster duman sa luwas kang PAR. Pero hababa man ang chance sa kaini na ma-develop sa sarong bagyo. So digdi sa tuya sa Kabikolan, wala mang epekto ining mga nasabing LPA. Generalmente magkakaigwa kita kay magayon na panahon. Apera na lang duman sa biligla ang pag-uran, lalong-lalo na pag-abot kang hapon sundo sa Banggi. Darayan BP kang mga localized thunderstorms. Minsan may kaibang pagkikilat asin pagdaguldol. Maluyawan sagkod sa moderatong paros halik sa Sirangan, sundo norte Sirangan. An mamamatayan niya to digdi sa Kabikolan asin wala kitang nakabanderang gale warning sa ngunyan. Lauman sa naang banayad sagkod sa katamtaman na pag-ukol o pag-alon kan sa tuyang kadagatan. An sa tuyang temperatura sa maghapon, pinakahababa nasa 24 degrees Celsius. Pinakahalanggaw posibleng umabot sundong 32 degrees Celsius. So yan, BBan sa tuyang update para sa Kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po digdi sa Pag-asa, DOS Legazpi, Jaime Bordales po sa Liwat, Marahay na aga. Mga tugang ang baretang sa indong nadangog, hatod po sa sinurat po ni the News Director Mardy La Cruz, katawang si Jenny Balyaran, Nicole Ann Gloriana, sin Shara May Leron. Report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwa. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of EBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. BC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. BC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. BC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/alpaycomputer.
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Smile always! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a tested registered training provider for the following TechVogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2. We test the funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Sandali lang. Andali. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Ulitin mo nga, baby girl. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Sige nga, ulitin mo nga. Ganda umaga, pagkasama si Henry Maceda. Sabi niya, kanday kang itataram. Tama, may tataram pa ko ni daguanin do ha. Unang itataram ko ta, dapat dahil ko pwedeng lingawan, dahil ko tabi ini, pwedeng itaram sa indo.
Mga liver lovers, kumusta po ang satuyang lifestyle? Party on atay later na babaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro, that's right, Liver Aid Pro, hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay, pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansya na nagbibigay proteksyon na nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage sa liver cells and aids in regeneration ng nadamage na atay, maring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro, yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug. In all leading drugstores nationwide, Silimarin Plus Multivitamin is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alright! Tama! Tama! Tayo ang lalaking hindi inuumaga. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Hello, good morning. Good morning, Padi. Good morning, Madi. May request tabi ako sa imo, Padi. Ano tabi ito, Madi? So, tumubaga. Pero dahil ka magdagit. Aday tabi, Madi. Day tabi ako ba? Ano tabi? Padaba ta ka baga, Madi? Padaba ta ka baga? Ano tabang request mo? Sa mga lugo, so, hindi inumaga. Pwede ko pong lugtungan. So, ang lalaking hindi inuumaga, dudugtungan mo? Opo. Sige na, dugtungin na. Madi, maaari tabi pakadugtong. Bakit ko kursunada yan? Pakadugtong mo. Baka malingaman ko ba din na may edad ka na? Hindi inumaga, pero tinatanghali lang. Ano? Madi, Po. baka madimalingawan kung 73 anyos ka na. Bye-bye. Bye-bye. Sarawayo na madihon ko ini. Marika di pasipasong kigaraw kanyog. Hindi Bye-bye ini oh. Mga tugang, baretang, kulalapnit. Balitang kulalapnit. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Joshua. Baretang kulalapnit. Saro na tabing barangay official kinarigosin kanchaw kan pag-iribang mga opisyal dahil sa lakbay aral. Joshua, ano nangyari? Good morning, BP. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sisay daw ini. Apo. Nasarong barangay opisyal. Kinarigos nin Kanchaw. Kan mga pag-iririba man na opisyal. Ali sinda BP Henry sa paglakbay aral. Kawasa inida BP Henry si Busing. Biyong nagrulong se. Kandi tanpang mabayaan kan eroplano pauli. Asin apabayadon panin dagdag na kantidad dahil sa sobra-sobra kaining bit-bit na pasalubong. Ang istorya, naglakbay aral ini BP Henry sa sarong sikat na lugar. Eksaktohon talagod sa Boracay. Okay, ngunyan. Baka ngaya may pagkanali-nali man si Busing. Pag abot-abot pa sa nadaan, nagbakal na ning mga pasalubong. Atabon man sa pasalubong, di pa man mauli. Excited? Ngunyan. Mabo yung pauruli na BP Henry Angapos. Pakutot ng biyo ining si opisyal. Yao na BP Henry sa airport.
So mga pag-iririba, pording na. Ang problema na Malaysiahan, nawawara ngayon sa sarutang pag-iriba. Oo. Bati ngaya, iyo ngaya ito sumedyo na ipasanay sa airport. Di hinaranap, Oo. inapudan. Haing ka na ngaya, tamadurumana. Oho. Ang simbag ni opisyal. Guro-gudo na pati ang boses, tanan nervyos na. Nata. Uni ngaya ako sa cashier. Kan? Mabayad ngaya akong 2.5, tasurubra ngaya sudara ko. Ayos. Atas dakulon siya mapasalubungan ngayon. Atas dakulon siya Ngaya. mapasalubungan. Cashier kan eroplano. Oho. Okay. Atas dakulon. Tasurubra na sa weight limit. Oh, suminubra sa gabat. Oh. Oho. Mhm. Mabayad niya akong 2.5, bati ngaya medyo kulang na. Oh. Baka ngaya pwedeng barang-abangaon ta sa ibang mga malita. Pwede. Marayo na suwestyon. Di, tagtugot sa mga pag-iriba. Oh. Dinagitan o garing ta. Kawasa ngaya, gulpi yung kang minabakal na pasalubong. Daraha ngaya, digdita, barang-abangaon niya sa ibang malita. Tama man. Pag-iriba. Tama man. Tama. Ang problema, Oni. habo ni opisyal, Nata. nagduduwa-duwang buksan ang travel bag niyang panonin pasalubong. Nata. Nadiskubre Na. ang binarakal. Oh. May mulido, Mulido. may bukayo, Bukayo. galyitas. Oh. Ang pinakadakol na binakal, pilitart. Ikaw man sa nangaya sa Ligaspe. Kansawero man ang mga sarawayon man ini man na. Siyempre, iba man ang muli duduman sa Boracay. Man na kansawero man na. Bakan muli duduman Diyos pa. Pag di mo na pagsapo, nagutunaw sa dila. Pinakadakol, pilitart. Makagani. Bakay ba man ang pilitard naman na pag hinungit mo pa sana, garin, nahalon mo na. Sarawayon man ang mga pag-iriba ini man na. May bukayo. Baka sugbo kayo, mas masiram sa palaman kang panliko ko dyan sa Benz. Hindi ba? Makansawero man. Ang nangyari ngaya sa imo, ali ka na ngaya sa harayo. Ababayaan ka pa ngaya kan eroplano. Biyok ka pa ngayang nanervyos kan mga pasalubong mong an. Magsala ngaya, hali man sanaan sa Bicol. Okay. Awinda. Kaya pala niya nagduduwa-duwa kang buktan. Ang kuya na ni opisyal, ang ikaag sa malita kan mga pag-iriba, sa mga bado niya, abo man tumugot sa mga pag-iriba, tawiin na sa nangaya mga pasalubong. Abo yung buksan. Friend from Bicol. Para rin pala. Awinda. Oha. Sama no. Dyan, pasigurado ang timbang. Yes. Goodbye. Thank you, Joshua. Pagyari sa Maoraro. Bareta alas 7 po. Susunod na. Mga tugang, na po maghiro, ay magharali, ini po si Henry. Masunod na ang Bareta alas 7. Goodbye. Mabuhay. Ngunya na taong 2026, bagong programa,